Tony, seorang pria yang dengan gagah berani melemparkan paving block hasil produksi dari sampah plastik di rumahnya, sambil sesumbar menunjuk pemerintah tidak mau mendukung atas program yang diusungnya tersebut. Namun setelah ditantang Kang Deddy untuk menyediakan paving block seharga 50 juta untuk jalan di sawahnya, dia keteteran dan memble tidak sanggup menerima tantangan itu dan ampun gak bisa berbuat apa-apa. Makanya bro, jangan dulu petantang-petenteng menyalahkan orang jika Anda belum siap dengan apa yang Anda omongkan. Buka bengkel las, terus kemudian sekarang punya produk, punya program bank sampah. bank sampah. Bapak punya program bank sampah, kemudian bisa mengelola plastik jadi topping block. Masalahnya apa? Jadi nggak ada perhatian lagi Dari siapa? dari pemerintah, Pemerintah mana? desa maupun kecamatan maupun DLH. Jadi kita tuh dari 2017 sampai 2021 mandiri Pak. Dia memang harusnya mandiri. Iya emang. Nah pas itu tuh Bapak ngejual paping per meter berapa? itu 200.000 per meter. 200.000 per meter. Kalau paping blok yang dari bahan baku biasa pasir berapa? Kalau setahu saya ada yang 95 sampai 200. Berarti yang Bapak kan lebih mahal. Apa yang kelebihan dari produk Bapak? Kelebihannya kalau misalkan menurut uji ya, kemarin juga diuji, itu lebih awet Pak. Lebih awet. Awet, terus uji tekan juga, uji bakar, uji abrasi, kemarin itu dibantu. Ini diinjek mobil Kokoh Pak. kokoh. Diuji coba sama dump truk juga. Dijual sama dump truck. Bapak ngejual berapa per meter? Selama ini 200 Pak. 200.000. Ya. Sudah ada yang beli. Ada Pak. Bapak ngerakit lagi senilai 50 juta, ya kan? Kemudian 50 juta. Kalau 50 juta dituker dengan produk ini setara berapa? Ya enggak, tinggal 50 juta dibagi 200.000. Berarti 250 meter. Saya kasih bayar dulu 50 juta, tapi saya minta ini 250 meter. Iya. Bisa nggak? Ya diupayakan. Jangan diupayakan, kan Bapak teriak. Iya emang sih. Ya kan Bapak di media sosial. Pemerintah minta perhatian, saya gubernur nih. Saya merhatiin Bapak. Saya adalah pembeli produk dengan jumlah banyak ke Bapak. Ya. Tapi kalau misalkan diproduksi Keberanian Bapak harus sesuai dengan amarah Bapak di media sosial dong. Anjay.